Balam, eger maǵan kómeklesseń, saǵan shokolad beremen. Balam, ele de jaqsı oqısań, ele de kóp aqsha beremen. Balam, mına pullardı al, ash júrme, yaqshı ma? Balam, mınanı men aytqan jerge aparsań boldı. Bárin aytıp qoyıppan. Bir qol qoyıp berseń boldı, jora. Bilesiz, inim jaqında oqıw pitkerdi. Sonı jumısqa kirgizip berseńiz dep edim. Mine, inim, aytqan pulıńızdı alıp keldim.